Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi untuk kalian semua ya. Jadi hari ini adalah waktunya sholat id. Kebetulan saya hari ini mau ke Masjid Agung mendokumentasikan acara. Cuma karena ini habis hujan dan ini agak gerimis sedikit, jadi saya akan memutuskan untuk mendokumentasikan kegiatan sholat Idul Fitri di Masjid Ar-Ratul Quran Gang Cempaka Putih. Donasi lelang perangkat bantuan dan keikhlasan Bapak Ibu sekalian. Donasi lelang keramik masjid Raudatul Quran saat ini 27 juta rupiah. 20 rupiah. Kami mewakili pengurus masjid mengucapkan jazakumullahu khairan katsiran. Assalamualaikum. Terima kasih. Dan sebesar-besarnya semoga Selamat bertugas. Pengumuman selanjutnya yang sampaikan petugas sholat Idul Fitri pada pagi hari ini bertindak selaku khatib Haji Muhammad Nasrullah SHI dan selaku Bilal Bapak Jatbahi. Hadirin jamaah sholat Id selanjutnya. Dan ada tutur kata yang kurang berkenan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Demikianlah kurang dan lebihnya kami mohon. Oke, jadi seperti inilah saya akan mencoba untuk sholat id bersama warga Gang Cempaka Putih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faj'alahu ghusaa'an ahwa sanuqri'uka fala tansa إلا ما شاء
ويذكر من يخشى ويتجنبها الأصغى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا هامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب
الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وجملة المؤمنين هذا ويوم وهذا عليكم الصيام إذا فعل الحديث منكم أنصتوا واسمعوا رحمكم الله Muslimin, ketahuilah sesungguhnya hari adalah hari bahagia dan hari keberuntungan. Allah Subhanahu Wa Taala berharap untuk puasa pada hari ini. Apabila hati berada terlibat dengan kita, bila kita perhatian taatilah, semoga Allah berrahmat pada kita. Sahabat Allah. وعز جنده وهزم الأحداث وحده لا إله إلا مخلصين له الدين ولو كره الكافرون الحمد لله الذي حرم الصيام أيام الأعداء أشهد الذي جعل الجنة للمتقين وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الدعوة بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها الحاضرون رحمكم الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون واتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ. معاشر المسlimin, jamaah salat Idul Fitri hari ini alam muslim dan bersih setelah 1 bulan berpuasa kali ini. Setelah 1 bulan penuh kita tempuh, kita merayakan kemenangan dan keberkahan teriring kalimat doa ja'alallahu minal 'aidin wal faidin. Kembali fitri dan terjamin serta hati yang haus
akan rahmat Allah di tasbih. Atas izin ilahi kita berkumpul dalam kemenangan sejati, bukan hanya karena menuntaskan puasa di bulan yang suci, tetapi karena berhasil menundukkan nafsu untuk menjadikan diri jiwa-jiwa yang suci. Idul Fitri bukan hanya pergi jalan-jalan menuruti keinginan. Idul Fitri adalah momentum menguatkan tekad Subhanahu wa ta'ala. Idul Fitri adalah tentang hati yang kembali suci, tentang ruh yang bersujud dalam panggilan untuk kembali kepada kesucian, memperkuat silaturahim dan kebersamaan, menanamkan kasih sayang pada mereka yang selama ini bersama dalam kehidupan. Semoga kebahagiaan ini tidak hanya berhenti di hari ini, tetapi terus menyala dalam setiap langkah kehidupan ini. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah Allah Subhanahu wa ta'ala. Untuk mewujudkan kesucian diri kita, ada dua hal yang perlu kita pahami dan kita tancapkan dalam hati dan sukma. Pertama adalah menjaga hubungan terhadap Khaliq, yakni Allah Subhanahu wa ta'ala, melalui istiqamah. Kedua adalah mempererat hubungan kepada sesama manusia melalui empati di sekitar dan senantiasa menebar kebaikan dan cinta. Jika dua hal ini mampu diwujudkan dalam kehidupan kita, maka insya Allah kita akan dinaungi kebahagiaan sampai akhir masa. Allah Ta'ala berfirman, "Maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardu 'iddat lil muttaqin." Artinya, bersegeralah kamu menuju ampunan Tuhanmu dan surganya yang luasnya seperti langit dan bumi, yang disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Alladzina yunfiquna fis sarai wad dharra wal kadhimina al ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Artinya, yaitu orang-orang yang selalu berinfak baik di waktu yang lapang maupun sepi, orang-orang yang mengendalikan kemurkaannya, dan orang-orang yang memaafkan salah. Imran ayat 34. Dengan ayat ini kita diingatkan cara kita diperintahkan untuk bersegera meraih ampunan dan surganya yang Ia sediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Berpesan bahwa ibadah kita senantiasa utuh. Semoga semua ini berujung pada ampunan Allah, sebagaimana hadis Rasulullah SAW dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Man shoma Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan dengan iman dan harap dari Allah Subhanahu wa ta'ala, maka akan diampuni dosanya yang telah lalu. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Langkah kedua untuk memastikan diri adalah sesuai dengan lanjutan ayat surat, maka kita harus menguatkan ibadah kita, baik itu kita bersedekah, berinfak, kita yaitu menunaikan zakat. Ibadah ini tidak hanya bertanggung dilakukan saat kita merasa berat, sebagai wujud hati kita kepada Allah Sang Pemberi nikmat. Dan sebaliknya, dengan berbagi maka kita Allah sudah menambah apa yang kita punya. Zakat kita adalah wujud kesadaran jiwa bahwa semua yang kepadanya, sekaligus hal ini sekaligus menyatakan kita harta kita akan memberi manfaat. An Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Ma naqasa shadaqatun min mal wa ma zada Allahu 'abdan bi'afwin illa 'izran ma tarahu 'an ahadin illa rafa'a Allah." Artinya dari Abu, Allah menambah bagi seorang hamba dengan pemberian maafnya kecuali kepada maafnya pada saudaranya, kecuali kemuliaan di dunia dan di akhirat.
serta tidaklah seseorang merendahkan diri karena Allah Ta'ala kecuali Allah memberikan derajatnya di dunia dan di akhirat. Hadis riwayat Muslim. Ayyuhal hadirun jamaah salihul fitrah rahimakumullah. Dalam Al-Imran ayat 14 Allah juga memerintahkan agar kita senantiasa mengendalikan amarah dan suka paham, karena Allah mencintai orang-orang yang berbuat kebaikan. Ramadan dan Idul Fitri menjadi momentum pembuktian. Saat puasa kita diwajibkan mengendalikan nafsu amarah yang sering kita lakukan. Kemudian di hari Idul Fitri kita diperintahkan untuk saling memaafkan. Mari kita lakukan semua itu dengan tulus tanpa kepalsuan. Berpuasa kita Idul Fitri yang terbaik bagi kita. Mari kuatkan tekad untuk sesama, untuk senantiasa mempertahankan kesucian ini bersama. Kita tidak tahu apakah kita akan bertemu kembali dengan Idul Fitri di masa-masa selanjutnya. Olehnya itu, marilah kita saling memaafkan atas segala dosa yang pernah kita berbuat antar handai tolan, antar sesama. Terutama adalah meminta maaf kepada kedua orang tua kita yang telah melahirkan kita ke dunia. Beruntunglah yang masih memiliki kedua orang tua. Mereka adalah jimat yang harus terus kita jaga. Mereka lah yang telah berjaya kesehatan di kehidupan dunia ini. Saat ini mereka pun semakin melemah. Raih kedua tangan mereka yang sudah mulai mereka keluar tubuhnya, minta maaf kepada mereka dengan setulus hati dan jiwa. Percayalah, mereka lah yang menjadikan kita mampu meraih ini semua. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qadha rabbuka alla ta'budu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uff wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā. Artinya, Tuhan telah merintahkan agar kamu jangan menyembah selain Dia dan dalam berbuat baik kepada orang tua. Jika salah seorang di antara keduanya atau kedua-keduanya sampai lanjut usia dalam memeliharamu, sekali-kali engkau jangan mengatakan kepada keduanya dengan perkataan dan janganlah pula engkau membentak keduanya, serta ucapkanlah pada keduanya perkataan yang baik. Surah Al-Isra ayat 23. Dalam tafsir Al-Kabir, Syekh Nawawi Al-Baghdadi menjelaskan bahwa anak harus menghormati dan berbakti kepada orang tua. Beliau mengingatkan bahwa serta membesarkan anak-anak mereka, sehingga sebagai anak kita wajib membalas kebaikan mereka, meskipun apa yang kita lakukan itu tidak akan pernah sebanding dengan pengorbanan yang telah mereka berikan dalam kehidupan kita. Berbakti kepada orang tua tidak hanya saat mereka hidup di dunia. Bagi orang tua yang sudah meninggal dunia, bukan berarti selesai bakti kita kepadanya. Ziarahi makam mereka, berdoalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mengampuni segala dosa dan menerima ibadah kedua orang tua kita. Bukan harta, jabatan dan materi dunia yang mereka harapkan dari anak-anaknya, namun untaian doa dan kebaikan para penerusnya yang mereka nanti-nantikan di alam kuburnya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima amal ibadahnya dan mengampuni dosa-dosanya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima doa-doa kita, doa terbaik untuk kedua orang tua kita. Amin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, jamaah Idul Fitri yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikianlah khutbah Idul Fitri kali ini. Semoga bisa kita resapi
dan kita wujudkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mempertahankan kesucian kita di hari Raya Idul Fitri ini seperti bayi yang baru terlahir kembali. Amin amin ya rabbal alamin. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من آيات الحكيم وتقبل الله منا من تلاوة النصر العليم واستغفروا إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وعلم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أكبر سبحانه وتعالى وأصيلا. لا إله إلا الله. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه أهل الصدق والوفاء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده. أما بعد فأيها الحاضرون رحمكم الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي العظيم واعلموا أنه أمركم بأمر عظيم أمركم بالصلاة والسلام على النبي الكريم وقد قال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين وانصر من نصر الدين واهدر من خذل المشركين ودمر أعداءك وعلي كلماتك إلى يوم الدين. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والفحشاء وسوء الفتن والمحبة وحرام منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وانزل بلاد المسلمين عما إنك على كل شيء قدير. اللهم انصر المسلمين في فلسطين وفي غزة وفي إيران وفي أينما كانوا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يعمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا عليه يذكركم واشكروه على نعمكم واسألوا من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليك يا رسول السلام عليك يا رسول عليك السلام عليك صلوات النبي السلام
minkum